Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir ici même, Bassin Labou, pour cette émission Parole d'artiste où on va parler de la musique traditionnelle de l'île de la Réunion. On va parler bien entendu du maloya. Alors, pour ce soir, on va parler du maloya traditionnel avec une équipe qui nous vient de l'est de l'île de la Réunion, normal, ben, parce que le groupe s'appelle Maloya dans l'Est, avec deux personnes qui sont là avec moi, mais vous aurez l'occasion tout à l'heure de voir toute l'équipe, hein, ici réunie au grand complet, comme on dit à Madagascar, avec Jonas ici. Jonas, comment il est, hein ? Lé la, ou mèm, Jean-Claude, ça va, ça va. Jonas, qui est le chanteur, un petit peu le meneur, on va dire, non ? Pa meneur, mé mi éséy pran in pé le devan. Ah bon, bon, d'accord. En tout cas, c'est vous qui chante dans le groupe ? Mi éséy shanté. Oui, néna dot, néna pa ke moin. Oui, éséy. Apré, nou na Clovis osi a koté nou. Clovis, koman sa va ? Sa va, sa va, trankil. É ou, Clovis, dan se group-la, ou fé koi ? Ben, mi zoué lo kayanm, donn in pé lo kèr. Ouais. Ben. Un petit peu tout. Un peu de tout. Hein ? Lé bon, alor, ok. Alor, Jonas, mi rovien avèk ou. Èske dan se group-la, hein, Maloya dans l'Est, ke si mi konpran bien, zot lé dan l'Est. Oui. Zot lé dan l'Est, dan l'Est de la Réunion. Alor, l'Est, ah, nou, l'Est, sé dopi, konm di banna, i komans dopi koi, kèl landroi, de kèl landroi ? Sé Sainte-Marie, Sainte-Rose, dan l'Est. Voilà. Poukoi zot i mèt azot Maloya dans l'Est ? Ben, nou la kotoiy le maloya dan l'Est, lé diféran de maloya du Sud, du Nord, lé diféran, mé nou kotoiy in pé de tout. Ouais, èksplik amoin in ti kou kosa lé diféran, in maloya dan l'Est, in maloya du Nord. Ben, fé atansion sak ou di, parske ou koné tout domoun i rogard anou la, é kap apèl Freedom domin pou nou, hein. Donk, fé atansion, sé kèl diférans néna ant sé maloya ? Tout sa sé maloya mèm, oubien sinon, shakinn son maloya ? Sé maloya mèm, mé shakinn son maloya, shakinn na son batman, shakinn na son kèr, shakinn na son santé. I mèt pa koton mili dan maloya, non ? Mi koné pa, ou koné ? Non, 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 i mèt pa koton mili dan maloya. Mi plézant, Jonas, mi plézant, mi plézant. Di amoin fransman, kosa néna dan se maloya de l'Est la, apar avèk son batman, ke la poin dan le Nord, la poin dan le Sud, ou la poin dan l'Ouest ? Sak néna dan le maloya de l'Est déza, ben, néna nou. Ben, déza pa mal. Néna in groupaz, an fin de kont, nou tir in pé de tout partou, Salazie, alé aou, Sainte-Marie, Sainte-Rose, Saint-Benoît. Nou rasanm tout ansanm, ben, nou fé in lékip, in linion. In linion. Mé maloya, sé touzour in partaz. Ziska la fin, nou va partaz ali parske, ben, nou, kan dopi dan pti, la pa mont anou, ah, sa la, sa pou, hein, donn pa sa domoun, ouais, fé pa sa, non. Amenn ali, amenn koté ou la, amenn, partaz ali, kontrèr. Tout domoun i èm sa la, amenn ali koté ou. Ah, dakor, dakor. Nou la pa parti loin parske, ben, nou abit dan l'Est. Bien sir. É si nou té alé loin, nou té fé le tour, nou té amenn tout ansanm. Bien sir, mé ou la pa pèr si ou sava dan lot koté, ke le maloya i rosanm pa sat isi é ke sé in mélanz, lé pa bon ? Ah, non, la pèr in nonm, konm di banna. Ouais. Mé si mi sava, mi pans ke banna va dir amoin, té, la ni in kou li. Ah. Ben, mi vien. I pé mélanzé le maloya. Ah, si i invit amoin, mi vien, mi vien mèm. Ouais, ouais. Konm ou la invit amoin, moin la ni. Bien sir. Mé mi pans ke lézot a koté va dir amoin parèy. Dakor. Clovis, pétèt va gingn dir amoin in ti kou, ou pans vréman ke le maloya dan l'Est, se maloya ke zot i fé, d'ayèr, zot i apèl maloya dan l'Est, in ti pé diféran dé zot maloya, pou ou osi, lé diféran ? Oui, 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 lé trè myé. Ben apré, amoin, ma komans le maloya dopi tou pti, avèk mon tonton. Apré, ben, na défoulé, na défoulé. Ma la grandi, ma koni Jonas, sé in kamarad d'anfans. Ben, nou la trouvé, nou la akordé. Na bezoin lanbians, koman, dan délir. Mi di, bon, ben, anou gardé kosa nou donn. Ou té zoué de maloya dopi tan pti, ou ? Oui, dopi tan pti, mi té zoué maloya. É out instriman de prédiléksion, sété koi, ouais ? Zoué roulèr, kayanm, sati, pikèr. Na kèlkin i di amoin konmsa ke kan ou zoué dan in group maloya konmsa, i fo ou lé polivalan. Fo ou ariv a zoué de tou, lé vré ? Oui, oui, ah oui. Ah ouais. Ouais. Pikèr, kayanm, roulèr. Tousa ou gingn zoué ? Oui. Hein ? Apré, ben, mon tonton la aprann amoin in pé de tou. Apré, ma aprann dot instriman, mé lé pa dan le maloya. La voi, non ? Voilà. La voi. La voi. Sa, ou lès sa pou Jonas ? Ah oui, le promié voi, sa sé pou li, sa. Ah, nou, nou vien dèrièr, nou. Lé bon, alor. Mé sa voi in ti kou, Jonas, in ti kou, ankor in kou, la, Jonas, hein. Jonas, hein, nou la touzour linprésion de kroir, ou parske la di anou, ou parske mèm lété ékri, hein, ke le maloya tradisionèl, dopi son égzistans, hein, eh ben, sé in maloya in pé répétitif dan lekèl na kèlkin ki lé zénéralman le leader du group, ki di kékshoz, é lézot i répèt. A shak foi, sé sa. Hein, sé konm in kanon, koi. Anfin, in kanon, oui, oui, hein. Le leader shant kékshoz é lézot i répèt la fraz. Sa la touzour été, si ou vé, la lign de konduit du maloya tradisionèl. Lé touzour valab, lé touzour dan zot maloya de l'Est. Voilà, anfin, konm bien di aou, an fin de kont, i anvoy aou bayonèt o kanon. Donk, sé ou va alé dovan, ou pran, ou rouv shomin alor. Ou rouv shomin, sa va. Bin, lé rès i suiv dèrièr. Ouais, ouais, ouais. Konm di banna, tank lo sab la koupé dovan, la, santié ouvèr la, banna i vien, zot. Ou lé maloya répété ? Maloya répété, sé a lansièn. Mintnan, maloya, sé plis mélanzé. I mélanz ali. Ou na dé maloya stop and go, shé zot, sé la mizik i arèt in kou, apré i repar, machin. Hein ? Nou la repran, nou éséy repri ali, nou éséy ratrap ali. Oui. Nou di banna, fo pa lès tonbé, o kontrèr. In min i lav lot. Dakor. Zot maloya, sé in maloya ki la évolié in ti pé ? Oui, li la évolié. Maloya, konm di banna, konm di Nono, hein, big up Nono. É maloya la pa atann l'UNESCO pou nou mèt maloya an plas. Sa lé véridik, sa lé vré. É konm mi di, si ou na la foi la, alé, si ou vé alé, oh, li lé la mèm, li. An tou ka, zot sa zoué in morso la, tout de suit. Oui, pa de sousi. In promié morso ke zot sa fé tout de suit la, i apèl koman ? I apèl Marmay Gayar. Marmay Gayar. Alé, bon, alor, hein, Richard la déza kal le morso la, li lé laba, anfin, kal le morso, kal la mizik. François la déza kal lé kaméra de lot koté sur le plato laba. Nou sava tout de suit avèk se morso la ki apèl Marmay Gayar. Lé bon ? Ah non, non, nou, lé bon ? Alon gardé. Alé, bon, alé, apré nou revien dan in instan. Alé, parti. Adi dendo la banana plin. Marmay Gayar, i èm maloya, i èm kabaré. Oh, dendo la banana plin. Marmay Gayar, i èm maloya, i èm kabaré. Eh, dendo la banana plin. Marmay Gayar, i èm maloya, i èm kabaré. T'inquiète, romans papa dan la tèt. Konmsa lé zolé, kan mi sa kabaré, mi gingn pa oubli mon gayar. Mèt mon bon papa dan la kuizine. Konmsa lé zoli, kan mi sa kabaré, mi gingn pa oubli son gayar. Mèt mon bon papa dan la kuizine. Konmsa lé zoli, kan mi sa kabaré, mi gingn pa oubli mon gayar. Mèt mon bon papa dan la kuizine. Konmsa lé zoli, kan mi sa kabaré, mi gingn pa oubli son gayar. Eh, gardé pou kogné laba. Moin dé voilà. On est encore là, ici, Bassin Labou, dans les studios de Kanal Austral, studio plein air, Kanal Austral. C'est pour ça qu'on voit du noir à l'arrière, parce qu'on est à l'extérieur ce soir. Et bon, il fait un petit peu beau ce soir à Bassin Labou. C'est chose un peu rare, mais les choses qui sont rares, il faut les souligner. Aujourd'hui, il fait un petit peu beau. On est avec Jonas, on est avec Clovis, mais on n'est pas tout seul encore avec Jonas et Clovis. Non, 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 il y avait qui ça, toutes ces personnes qui étaient avec nous là, Jonas ? Dis-moi un petit peu. Au roulèr, il y avait Anthony, oui, Imao, ben, o kontrèr, fé in big up pou li. Apré, navé Jonathan Cavane, li lété OK avèk nou, son garson. É apré, ben, voilà. Voilà, apré avèk Clovis osi, aux percussions, je crois, non ? Oui, aux percussions. Non, kayanm. Kayanm, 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 exactement. Hein, é zot lé apépré sink ou sis dan se group-la ? Nou lé a plizièr, nou, mé apré, néna la pa gingné, néna té travay. Apré, voilà, pasan Damien, big up Damien, big up tout sak la pa gingné, Malgache, big up, ni big up in pé tout dan nout maloya. Sé vréman in gran partaz é sa, é ben, mi big up banna pou sa. Dakor, alor, dakor, dakor. Mèrsi bien, mèrsi bien. Moin lé oir in ti kou Clovis pou parl amoin in ti pé de la koézion o sin de se group de maloya la, puiske, Clovis, souvan nou la u dé group de maloya ki la komansé avèk in sèrtin nonb de pèrsone, apré i éklat in ti pé, pi na d'ot ki revien, d'ot ki repar. Anfin, in group de maloya, défoi, na du mal a rèsté konpak pandan dé zané, dé zané avèk zot, dopi ke zot la komansé. Dayèr, an kèl ané zot la komansé, zot, hein ? É ben, amoin, déza, la pa lontan, ma komans avèk zot. Mé mi té antan ke zot té fé kabaré, an fin de kont, kan lé jan i fé sèrvis kabaré, é ben, nou té sa dedan. Apré, ben, ma ni oir sa, mi di, bon, ben, amoin osi, mi na in sèrtin ékspérians dedan. Poukoi èske mi pé intèg amoin dan zot group ? Ben, apré, sé koman, de fil an égui, ben, nou la parti, nou la zoué. Défoi, i pé arivé, lé dimansh, nou kas lé kui, ben, nou antrèn anou. Ben, voilà. Dakor, le sèrvis kabaré, sé vréman kékshoz k'ou yèm, sa ? Ah oui, oui. Ou la komans par la ? Non, amoin non. Non, non, non. Non. Mé kan ou lé dan in sèrvis kabaré, ke ou zoué konmsa, ou resan vréman Ah oui, ou resan, sé ot shoz. Na frison i mont dési la min, le do, le bra, le pié, tout. Sé ot shoz. Sé ot shoz, sé ot shoz, hein. Jonas osi, parèy, ou lé in ti pé adèp du sèrvis kabaré, oubien sinon ou lé plito maloya tradisionèl, klasik, féstif. Ouais, konm di, sèrvis kabaré, sé, mintnan, i devien inivèrsèl, mintnan, a La Rényon. Mé le sèrvis kabaré, oui, sé lakord avèk le maloya, mé fransman, na rien a voir vréman avèk le maloya tradisionèl. Sa, sé kan ou lé dedan, ou gingn pi sort dedan, alor, konm di mintnan. I ariv aou d'èt in ti pé an trans kan ou shant, kan ou lé an sèrvis kabaré ? Ah oui, kan ou shant, ben, momon, ou san ke ou lé pa tousèl. La ou mi shant, ali, konm di mintnan. Ah oui, ou shant, ali, ou shant pou li, ou fé monté, ben, ma gingn shant pou ou. Hein, ouais, ouais, ouais. Sé le shantèr de maloya é mèm lé zouèr, la mizik é tousa, la, hein, kan zot lé an sèrvis kabaré konmsa, la, vréman, zot tout, zot i san vréman la fèrvèr ke néna dan zot maloya. Fransman, di aou, ah, ou lé la, li. Ou romark ke li lé la, li lé prézan. Ou romark ke li lé la. Ah, li lé prézan, li di aou, mé larg pa, tienbo séré, pa pou largé. Mé kosa ou di ali, alor ? Parske lé tèks la, hein, dan sé maloya Clovis, sé Jonas ki ékri lé tèks ? Oubien sé in ti pé zot tout ? Ben, in ti pé tout le moun ? Oubien sé Jonas ? Moin, mi ékri dé tèks, mi fé dé shan ke, voilà, lé pa koni. Ouais, ouais. Mé voilà, sé zistoman ke mi néna la foi. Mé kan ou ékri konmsa, la, Jonas, ou parl de koi dan sak ou di ? Ah, la, parske na bonpé de jan ki regard, ki ékout du maloya, mé ki ariv pa a konprann parske i shant vit. Sé in kréol vréman, in pir kréol zénéralman. Kèlkefoi osi, sé in kréol mélanzé avèk in ti pé d'ot lang, konm le malgash, par égzanp, hein. Kan ou shant, ou parl de koi ? Ben, moin, kan mi shant, mi parl d'in resanti déza. Fo ou resan, maloya, fo ke ou shant, ou resan sak ou di, sak ou fé, sak ou donn. Parske sa, sé dé shoz ke ou rienk ou mèm ou koné sa, ou romark sa kan ou lé dedan. Kan ou alé, ou di, ah, té, fé lé konmsa vréman, la, moin, moin la vièyi sa konmsa, moin. Moin la pa vièyi otroman. Clovis, ou la ékri in pé dé troi ou morso ? Pa ditou. Non, non, pa ditou. Ah, ou zoué solman, hein ? Oui, ah, moin, mi zoué solman. Mé o sin du group, la, na d'ot pèrsone osi ki ékri apar ke Jonas ? Oui, ben, oui, nou shant tout, oui. Jonas. Oui, na d'ot, hein, na d'ot, hein. Na d'ot, na bonpé, na bonpé. Ouais. Mé pou linstan, sé ou solman ki shant. Pou linstan, moin la pri le devan, mé mi pans ke la, an se moman, mi pans ke apré, zot va vni avèk moin, ke zot va mont ke, mé zot osi, zot lé kapab fé sa isi. Dakor, alor, OK. Alor, zot na dé projé avèk se group-la ? Zot na dé projé ? Amoin, pèrsonèlman, oui. Oui. Moin pa largé. Néna, voilà, la pa ni, lavé ont. Pétèt ke lavé pèr pas dan télé, mé konm tout domoun, domoun, in zour ou lot, ou la vi koman i lé isi, lé konvivial isi kan mèm, in. Bin, ou asiz, ou konm di, banna, ou di, vien, ou, zis maloya, asiz aou, manz aou, ou fé sak ou néna pou fé. Mé fo zot i voi de zot prop zié, si ou rakont sa, zot va di, ah, lé pa konmsa. Mé la, mi pans ke zot la vi ke sé moin pou di, fo zot i vien gard in kou. Dakor, voilà. Fo zot i vien, té. Lé bon, alor, dakor. Alor, an tou ka, mèrsi bokou, Jonas, mèrsi, Clovis, mèrsi à toute l'équipe qui était là, hein, ce groupe maloya dans l'Est que nous avons eu le plaisir d'écouter là et que nous allons réécouter tout de suite à la fin de cette émission-là avec une dernière chanson qui s'appelle comment, cette dernière chanson ? Sa, sé in morso Gramoun Lélé, nou la repri, sé une reprise, alors, hein ? Oui. Ouais. Mèm le promié, sé in repriz. Mé sé a partir de la, le maloya, si ou ékout ali la, li amenn aou li. Dakor, alor, OK. Ma ékout sa konmsa. Nou gard sa tout de suite. É mèrsi, mèrsi bokou, group Maloya dans l'Est, hein. Mèrsi Jonas, mèrsi Clovis, mèrsi tout demoun, nou la di talèr. Épi apré, nou retrouv in proshèn foi, lé bon ? Y a pa de sousi, Jean-Claude. Lé bon, nou na le 20 désanm ki ariv la, zot na dé projé pou le 20 désanm osi la ? 20 désanm, nou na dé projé, mé nou va gardé kosa i pé fé, hein. Nou va gardé. De tout fason, zot va di anou. Oui. Lé bon, alor, OK. An tou ka, mèrsi bokou. Merci. Nous nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral pour parler du séga, pour parler du maloya, pour parler de toutes les musiques qui font La Réunion sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Kan roulèr i demann, ma di amoin, momon, dan kalbanon, bon koté monté, zé di la pré koulé. Kan roulèr i demann, ma di amoin, momon, dan kalbanon, bon koté monté, zé di la pré koulé. Kan roulèr i demann, ma di amoin, momon, dan kalbanon, bon koté monté, zé di la pré koulé. Kan roulèr i demann, ma di amoin, momon, dan kalbanon, bon koté monté, zé di la pré koulé. Yo, sa mèm ou mon momon, sa mèm ou mon papa. Sa mèm ou mon momon, sa mèm ou mon papa. Eh, sa mèm ou mon momon, sa mèm ou mon papa. Sa mèm ou mon momon, sa mèm ou mon papa. Eh, sa mèm ou mon momon, sa mèm ou mon papa. Sa mèm ou mon momon, sa mèm ou mon papa. Eh, si momon mor é mor aza, ni ui moin zanfan tété. Si momon mor é mor, moin zanfan tété. Eh, si momon mor é mor aza, ni ui moin zanfan tété. Si momon mor é mor, moin zanfan tété. Ya la lé la lé, ya lé la lé la lé. Ya la lé la lé la lé, ya la lé la lé. La la lé la lé, la lé la lé la lé. La la lé la lé la lé, la la lé la lé. Ya la lé la lé la lé, ya lé la lé la lé. Ya la lé la lé la lé, ya la lé la lé. La la lé la lé, la la lé la lé. La la lé la lé la lé, la la lé la lé. Momon la demann amoin akoz ou mon koulèr. La répons ke moin la di ali, koman mon kèr la mont an balon. Mon momon la demann amoin akoz ou mon koulèr. La répons moin la di ali, mon kèr la monté an galon. la, lé.